Salam, horas marita salutna, selamat hari Minggu ma di damang dainang, remaja na pasubulong, tarlumuwi ma dihamu ruas nami, manang tamu nami na dope marminggu di baga setikyon, kupasat kami ma, selamat hari Minggu, kita mulai ma kebagdata palitikyon. Tapuji Tuhata, mari de mahita.
marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia, na tumapalangi dohotan on. Amin. Lehon matu Jehovah hamuliaon di goarna, marsobba mahamutu Jehovah, mamake pahian na marhaduan. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, namadok mulate do hami diho, ara di papatar ho doho tuaka si pelebegu anakmu Tuhan Yesus Kristus, saya si roham, saya payan madi hami rodi pinoparnami barita nauli, jala pararat mai tu sualut bangso, asa bisar sodang ni hasangapon mi, doho diakan hudul di halomon, doho na nilonggoman ni hamatean, mar hite-hite anak hawan roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan tamare de mahita. Tangion hamuma pati ne debata sararion Imasian Filipi 2 ayat 2 songono madok disi gohi hamuma halas nirohakon sadama paruhan muna sadama haulongan muna saroha sapikiran mahamu hula kia misal nai gohi hamuma halas nirohakon sadama paruhan muna sada haulongan muna saroha sa pikiran mahamu tak nidaw sahana atong rak mangido gogo mahita tuado panidebata hobartu patik nai ale Tuhan debata sai pargugoi mahami maulaw no bartu patik mi. Amin. Tapuji Tuhan ta marede mahita. Abba Sodom
potima dosata nagodangi dia dopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus hodo debata pargogo na suatu dosan sitopan na sana adong parum na tigor na manghumi jolma manusia narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akan hula hami marhite sian pangalasan nami di patikmu ima marhite sian tubuh-tubuh ni roh nami narwai nang sian pakateon nami nasature rodi pakngulon nami dihisap-hisap ni roh nami nata masih tutudo hona hum hami ala di dosa nami i alai nata sosul bagi mahami nuaing ala ni i asima roham di hami ale di bata nami pardengkan bahasa jala para si roha doho ala ni anak haolongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saya sama dosa nami saluhna jala suruh todim perbadi tu roha nami be asa tarabain hami mangului ho di bagasan hati goran doho di habadiaon gabe saat hami Tuhan nguluan roli sudah na pinar bagam dia kana porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagan dia bata taringot tu hasesani dosatang. Sonodo hatani Tuhan Yesus Roma hamu tuau hamu akan aluja jalana sorat hupasonang pehamu. Buat hamu mau gaku tu hamu guruhon hamu masyanau ay nalabok duau jalas marseret ni roha asa dapotan hasonang to dimuna ay nalabok do agaku jalanang do na hupa parsaton. Hasang apa ma di debatana di gijang. Amin. Terpuji Tuhan tamaret de maita. Hatan di debata nagabi pistel di minggu tua sadereon nata surat di mika pitu mamuka sana pitu roli ayat 20 tajahama marsika soring nalom di roha martangyang tu Jehovah alai ang guau manatap tu Jehovah do jala dihalunguton rohakku do debata dihatuku saya tanganokku tangihoni debatakku do wau.
usukonok kudo rimas ni Jehovah, ay do pakibana doa merdosa, pay madibadaho ni mana badaku, jala maruli uhum au dibahen, say tugon na doa usukot tu hatiuron, idaw kudo hatironna. Alay idaw ni na may sugot, jadi ukupan ni haurahan kuhina, ibana ng madotwaw, idia do jago bade batam, marsubusok mamatakku marnida na sida, dung honaduntak songon gapo di alamata. Nungaro ari par paulion ni parikmu, ari parholangan ni patikdoi. Ari haruan ni haladoi kumopok sian asur, do sian akauta di Misir, jala sian Misir sakro di batang ai, jala sian laut tu laut, jala sian tor tu tor. Alay gabi halongan ma tanoi ala ni pangisina, binahan ni parbuan ni pabahin na sida. Saya parmahan lima bangson buan ide batahim, penguan ni bataliami, ho ale bangujung, marina di tombak, di tong-tongan ni karmel. Luas mana sida pangpai ni basan, do igleat, son uju di hari ari akan agalia. Suak songoni diaka haruarmu sian tano Mesir, au patari daun tunasida aka halongangan. Idaunya kabang separbegu mai gabe murak nasida ala di salut hagugun nasidai. Ape honon na matangan na tu pamanganna, gabe nengel pinggol nasida. Ikon dilatun nasida ma orbuk songon uluk na mangisir di tano, aka hitir nasida rosian pertabun nasidai madapoto Jehovah de batatai, aka dodok nasida jalma biar mardopoko. Tungi sema de batasoko namar pamuati dosa jalan umbulus pangalasion di partalian natibay dang totong ibana marsigomos marsimas ay makalomon asin rohani ibana. Saya marpangulagi do rohana jala popuan na do akka haja hatota jala reo konok na do sude dosa na sidai tulaut apala nau bagas. Saya ngonong budo asitongat tu si Jakob asiniro tu si Abraham na iunang tirong amdu punami sian aka ari na lobi doke. Ido sahna martua do na tumangion hatani bata jala nau peopsa. Amin. Tabigi majo lagu pujian sian amang rei tambunan.
Adonai Ihu tonoku Ale Jesus Ale Tuhan Ai malua jala tahuliau Tunggu pajono tulang bumi naing disang gokinauli dohot apa Kinahuli dohot akar bunga-bungai dan naboy meganggu hondahe honama hupili talaki sombu liluau saito guma jodoh Tuhan Sai bereng dopak Yesusi rahim
Yesus dalanmu jalan mau macai dok do silangi tugi jang pana ilimi satu kinai masal bui soho umut mi paso soho umut mi paso ho ho maho paso sarita hami Sato kinari namai dungiro haluaoni jono do hasonangani paso mahonso mi soho ungut mi paso soho ungut mi paso oh maho paso sarita hami soho umut mi paso soho umut mi paso oh maho paso sarita hami oh maho paso sarita mi Tapuji Tuhata, mari dimaita. Tidakon ma hapor siautai songon na hina tidakon idong atas hapor siaut di sadok portibion rak ma hita madok Ahor sea di depan Jehovah ido ama parguna suusan nato mapalangi do tano
au porsia Jesus Kristus, anak dibata Jehovah na sasadai, iman timun si Maria, naga bigabia siya ton di Maria, andorang suahubuan. Ido tuhata, na tumaun na birnit, di pangumuman ni Salatus, nama tatarpajal do iman di hau penarsilan, na tuat tumanuturo unitano, nama mangulu di hari patulungan, nama naik tu surgo, lahun tu siang di mata Jehovah amanai perguna sa tudusani, isimay mana mengulas so katanon, manghumi harap na mangulu do namate, au porsia ton di Maria, jaradong sada huria na badia, huria topan na Kristen akan na badia, doho dia sani dosa, doho dihatai na mandok, mula mangulu so dari harap na mate, doho dia huluan na sudah. Amin. Tabi gemajo titing namasa doho lalaos pamasaw di minggu ta sadarion. Titing HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, di Minggu Patuluhon Dung Epepanias, Minggu 22 Januari 2023. Topik: Haguguon ni debatado na paluahon. Naparjulo, hobar tu data na masuk tuhuriata, torop ni ruas na marulang tahun di Bogasa Mingguon, gudang na 25 halak. Hatane di bata iman na tersurat di Jeremia 33 ayat 3. Yau ma'au tuho, asa hulului ho, asa hupabotoho tuho hata akkana bulun, dohot nasokal, akkana sobinotomi. Tusude ruas ni huria na marulang tahun, hupasahatami ma selamat ulang tahun, panjang umur, debatama na madongani huhut mamaso-maso. Nomor 2, jemaat baru, mamuka sadarion gabe ruas ni huriat tama, ima keluarga Tommy Ricky Simamora, inang Trisnawati Boru Simajutak, Ro Sian Huria HKBP Sangata Resort Sangata Distrik 27 Borneo, Maringanan di Jalan Pemuda Tulu, Blok D nomor 26, termasuk pelayanan sektor syada. Nomor 3, berita duka. Nunga marujunggulu amang parlin semanukalit, jadi hari Minggu 15 Januari 2023, nani habaluhon ni inang R Borusinaga, tutup usia 50 tahun, Maringanan di Jalan P Suryanata, Perum Puspita, Blok AL nomor 2 Bukit Pinang, termasuk sektor Tulu. Tatangyakom ma asatumibu tarapul rohani keluarga. Laos dung sidung per minggu tahun, di patupado penghiburan manang manise tu keluarga, nyanuluhon ni amang padita Margada Lubis STH MI Kom. Nomor 4, lanjutan rapat perhalado. Di hari Kamis tanggal 26 Januari 2027 pukul 10.06 di Patupado lanjutan rapat perhalado HKBP Sentosa Maringanan di konsistori HKBP Sentosa. Pinangido matusude dongan perhalado suang-soning ng salon situa asam adohoti rapoti. Napalimahon, penambahan anggota pro kantor manang na song leader.
Berhubung tim musik gereja HKBP Sentosa membutuhkan penambahan anggota tim song leader, kami meminta kepada jemaat yang memiliki talenta bernyanyi dan terpanggil untuk melayani di gereja agar segera mendaftarkan diri ke Sintua sektor atau full timer. Nomor 6. Simposium Oriental Pelayanan 2023. Di hari Senin tanggal 27 Januari 2020 pukul 8.30 WIB sampai selesai di Patupado Simposium Orientasi Pelayanan HKBP tahun 2023. Maringanan di Ballroom Hotel Sagita, Balikpapan. Utusan Sian Huriata nama dohoti simposiumi 2 halak sian full timer mewakili parartaon, 2 halak mewakili ketua dewan, sekretaris Huria, bendahara Huria, 6 halak mewakili kategorial, 3 halak mewakili PPAD, dohot 2 halak mewakili calon Sintua. Nomor 7. Persembahan Natal dohot tahun baru keluarga, jadwal pro kantor, organis, dohot titing parhepengon, boy mataida di lembarat titing naung adong di Hitaganuk. Di pasu-pasu Tuhat tama Huriana. Song ni masahak ni titing di tonga-tongata. Tapasada maruhata martang yang mahita. Hupuji hupasang apami maho di bata amanami na marhabangso di Banua Gijang. Di namad dongani hami di boga sa tikyon. Di lekodo di hami hakipaso ni daging doho todi. Alani totong Tuhan gawibui mahami marpungu di bogasan huriamo di bogasan hahipason. Siang song ni totong Tuhan akadongan nami na subui rak marpungu di bogasa tikyon. Tuhodo pahasaton nami na sida saluhukna. Molo tung adong na di bogasan parsahiton. Homa na mangalehon hamalumon ni sahit di nasida. Pergugui totong akka na mangobati na sida, tarlumubi para medis dohot akka keluarga, asanggiat marhite-hitei bui tumibu malum dihilala na sida. Molotung adong Tuhan di bagasan arsak ni roha, homa totong na mga puli. Boloko totong arsak ni roha siya na sida sa luhukna, asanggi at totong tuminggu na nang ro, buy totok kami marsada laho mamuji pasangapon guarmo na badiyay. Di bata para si roha jala para ding kabasa na sumurong. Huhamalateho kami do paso-pasum na pinasahat mo to kami. Talumubi di ruas ni Huriam na gonok marulang tahun di boga sa mingguon, gudang na 25 halak. Tuhodo totong pasahaton nami na sida. Sa pala nung dileko di na sida gadyang ni umur. Tabay matotong akka pasupasum di na sida sa luhuk na. Lehon akka nahobar tu parnguluan di na sida. Ajar-ajari totong na sida makamulatehon pasupasum na pinasahat mo tu na sida. Tabape umur ni na sida Tuhan. Dang alani malo doho alani bisuk di na sida. Hodo napasahat toni. Alani totong Tuhan, parbisuhi manasida sa luhuk na madalani ari-ari ngulu ni nasida. Siyang ni totong huhamalteho kami do pasasum na pinasahat mo tu keluarga Tommy, Ricky, si Mamora, Inang, Boru, si Majutak. Nagabero na sida madapatok kami tuhuriamon gaberuas ne baru. Pida nasida tuhuriamon sian sangata. Bay matotong nasida Tuhan gaberuas na burju. Ruas si tiruon. Asa anggi totong gabi tau tiruan nasida di bogasan huriamon. Di bata para siroha jala pardengka basa na sumurung.
Suang soni totong Tuhan, program ni huriam di bogasan mingguon, tuhodo pasahaton nami. Neng patupahon lanjutan rapot parhalado kami, ima mangarang-rangi taringot tu aka ruhu ni hurian anang sihubasan nami di bugasan taunon. Alani totong tuhodo pasahaton nami, lehomma dihami sadani roha, asa anggia totong marhite-hite dos ni roha ni aka parhalado Tuhan, dumenggan pelayanan nami di bugasan huriamon. Tuhan debata para siroha jala perdengka basa na sumurung, suang sohani totong tu arisinen manang na mersugut. Patupaw ni distrik nami do simposium penata layanan di Huriamon, ima untuk pelayanan di tahun 2020. Borhak do sian Huriamon Tuhan, lau mengikuti simposiumi hurang lebih 25 halak. Tuhodo pasahaton nami, Juluani saluhutna lakani nasida, iring-iring jala tugu-tugu, asa anggia totong boy nasida mengikuti simposiumi di bogasan dame dohot di bogasan Lasneroha. Nang dinamulak penasida mo setu Samarindaon, tuhodo pasahaton nami, iring-iring jala tugu-tugu nasida di pardalanan. Tuhan debata para siroha jala pardengkan basah na sumurung, di bogasan minggu nasal putuhan, di pasahato do Tuhan pojot ni roha, imanaung parjulu dia lapo amanami nahuhaholongi hami, pisi manukalit siat tonga-tonga nami. Alani totong Tuhan, daktar bay so pojot roha nami, terlumubi ma ina nami boru sinaga doho yana kondinasida si judika. Alani totong Tuhan, tuhodo pasahaton nami keluargaon, homa totong na mangapuli ina nami, pasahat akan narikoti di pergulun ni nasida, terlumubi yana kon nami si judika, natongod di parsikolaan manang na di SMP dope, homa totong na parbisuhi, lehon hamalo di nasida, lehon hapistaran, sude akan nariko di parngulun di nasida, patulus ma pasahat ma Tuhan, asa anggia totong marhite-hite, tumibu tarapul rohani ina nami dohot ianakon nami, duksipul parminggon nami di bogas satikyon, borohat dohuriam, laho pasahaton hata penghiburat tu tonga-tonga ni keluarga. Alani tuhodo pasahaton nami, dongani iring-iring miyam matotok ko Tuhan di tonga-tonga ni parpunguani, asa anggiat marhite-hite haroro nami, boy tumibu tarapul rohani inanami dohot ianakon nami. Di bata para siroha jala padengka basa na sumurung, di parpunguan nami pe di bogas satikyon, nang bigyon nami mahatam na bediyay na pinasahat ni napasom di tonga-tonga nami. Homa totong na madongani hami ganup, talumubi na pasahat na posom na pasahat to baritam di tonga-tonga nami, homa totong na marparsahalay, leho totong akan nariko di parnggulo ni nasida, asa anggia totong margugo nasida manugu-nugu hami lau pajonokon diri nami tujulum. Nang hatam na badiya na pinasahat ni napasom di tonga-tonga nami, baim matuhan marurat marparbuwe di parnguluan nami si ganopari, asabuy gabi contoh manang teladan kami di lingkungan nami ganup. Tuhan debata para siroha jala pardengka basa na sumurung, masay gudang na naing si Panginoon nami tujulum. Ale marpos ni roha do kami totong tuho Tuhan, lehom maaka nariko di parangulon nami ganup, asa anggia totong tuminggu na neng ro, boy totok kami marsada mamuji pasangapo guarmu na badiyay. Tuhan debata para siroha jala padengka basa na sumurung,
Masay gudang totong tutusi pangidon nami tujulum. Alay mangido hami tujulum dabadiyay. Akadu sa pangaleson nami jumulu masalpuhon. Asa talu pami majalo paso-paso nanaing si pasahaton mudo petu hami. Onma Tuhan tangyang pangiduan nami, nauku pasat kami marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sianlah sendiri rohata, tapasa mapeliata, tapasa detik kita marede mahita. Tapasada rohata martanyang mahita. Ido tutuale Tuhan marula-kula dohami madok mauliate tuho. Disaluhu naas doh dengan ni basam nama dongan ngoluna misahatu tikyon. Marpungu dohami saluhutna ruas ni huriam di bagas joromon. Imale Tuhan disihol ni rohanami naing tumangiho barita menaulii. Atau ngale Tuhan di ede puji-pujian nami nang ditangyang nami pe seja lo mele Tuhan dia dopamu. Terlebih bele Tuhan di hatam nanang tanghonon nami. Ajari pargogoi parbisuhi hami.
Asa toktong tahu hamile Tuhan mengulah katam di ngolu nami sigano pare. Makuling mahwale Tuhan anu ngarade hami laho tumang hosa. Marhite Kristus Yesus martanya kami Tuho. Amin. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Hatan itu hatan agabi ojahan di minggu tasadarion. Imana tersurat di surah Parjolo natinongos ni Apostel Paulus tuhuria Korin. Bidusada mamuka sin ayat 10 sahatro di ayat 10. Songono mahatan itu hata takasma tapatihu-tihu. Apo-apo asa marsadani roha. Alai huapo imahamu alea kadongang. Mangasahon goar nitu hata Yesus Kristus. Asa sahata hamu saluhutna. Unang maadong perbolatan di hamu. Ho mahamu binahen ni sadani roha. Doho sadani pikiran. Alai tarboti do tuau marhite sian pangisi ni bagas ni si Chloe. Taringo tu hamu akadongan. Pabuana masa di hamu parsalisian. Alai odo hudok. Adong do di hamu nama dok. Sisian nisi Paulus doau, nadeba sisian nisi Apolos doau, nadeba sisian nisi Kepas doau, nadeba sisian ni Kristus do anggoau, nabinagi do Kristusi, naung tarsilang do si Paulus ulaning humoko pamu, naung tubagasan goar ni si Paulus do hamu tardidi, mauliate hudok ala soadong hupadidi ho di hamu. Dukon ni si Crispus doho si Gaius. Unang adong nama dok, tu bagasan goar husadiri hamu tardidi. Alai doho do tahe pangisi ni bagas ni si Stepanas hupadidi hon. Dukon ni i, dang adong hupadidi hon, itap ni nahuboto. Aidang disuruh Kristusi ahu madidi hon. Mamarita ho barita naulido, jala ipe, dada marhata habisuhon, unang diorui silang ni Kristusi. Ai hato do hata nataringot tu silangi, di rohaniaka nalahomago. Alai hagogo ni debatadoi, dihita nadapotan haluaon. Ido sahak ni turpukta di bagasan tikyon. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus, nungata tangihon hata ni tu hata, jala takas donaki didok apo-apo asa marsadani roha. Dukoni muse molotaida topi ni minggu tamadok hagogo ni debata na paluahon. Pinomata dong matoluhal na boy taida siang turpu jamitaon na gabi jamita dihita di bagasan mingguon. Na parjolo aha dobo sirna asa masa perbolaton manang persalisian ditongani huria. Napaduahon bohado asa unang masa perbolaton manang persalisian ditonga-tongani huria. Jalan apa toluhon silang ni Kristusido hagogoon dihitang. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus rasudedo hita sapat dapot atia manginang. Unang mamasa persalisian ditonga-tongani huria. Unang manian masa perbolaton ditongani huria. Alai kenyataan na taida manginang justru jok-jok do masa persalisian ditonga-tongani huria. Jok-jok masa perbolaton ditongani huria. Masa namar badai. Sipata molo adong namar badai olo madido. Unak kamu diso merbadai. Tu gereja kamu lau merbadai ni namu senang. Seolah-olah hirana di gereja ima inganan perbadaan. Sogodoro hata mabegi alai ima nagabi kenyataan namanginang. Boha ai nanuaing pemasa aka perbolaton manang persalisian ditongani huria. Hurian itu hata mulotai da amanginang dada holan nuaing bei masa alai nunga mamuka adong huriai di Portibion. Sasitongna perpecahan gereja itu sudah cerita lama. Usianya setua usia gereja itu sendiri. Jadi sotung tadok nuaing do masa perbolaton ditongani huria. Sotung tadok
mamuka basa plonom ketika gereja reformasi lahir ninna rupani kan. Jala manang adong musai madok abad ke-11 ketika gereja Roma Katolik berseberangan dengan gereja Ortodoks. Dan perpecahan gereja itu sudah punya sejarah yang amat lama. Setua usia gereja. Perpecahan sudah ada sejak gereja yang pertama. Tok tunagabi suku-suku dihita amang inang, wasa boy masai di tonga-tonga nih huria. Jala songon judul ni lagu yate. Ahado alana dia do bosirna. Mangihut tontur pujami taon macetorang do di Papua di si bosiri ni perbolaton dohot persalisian di tonga-tonga nih huriai. Dia ya sapusada di do aitar borti do tuau marhite sian pangisi ni bagas ni si Chloe taringo tuhamu akadongan Papua namasa di hamu persalisian. Sudah diberitahukan lapatan nama nginang dang ninna sininna tu sininna be. Ai sering do tabege songoniate molo makatai rupani ninna sininna tu sininna ninna rupani. Jadi sininna ondang bertanggung jawab. Ngalari ya tak tu dia. Alai molo nuaeng taida di turpu jami tahun nunga takas di BG jalan nunga takas di ida. Dan kabar angip be manang kabar burung ate alai fakta sudah mengatakan. Bosirna ima nunga adong aka golongan-golongan di tonga-tonga ni huria. Adong mau nakina dido golongan si Paulus, adong golongan Apolos, adong maun golongan Kepas, dukoni musenang, adong golongan Kristus. Adong namang guari dirina sisian ni si Paulus, adong sisian ni si Apolos, sisian ni si Kepas, sisian ni Kristus. Mungkin molo istilahna lebih umura, tak tu siya manginang nunga adong perkelompokan di tonga-tonga ni huria. Nunga adong punguan di bagasan punguan. Adong kelompok di bagasan kelompok. Jala molo istilah ni akan aposon waingon amanginang didok maun nunga masa mar geng-geng. Adong maun geng on, adong maun musenang geng an. Jadi odo si bosiri perbolato di tonga ni aka huria. Gabe masa ma aka persalisian. Jadi dihitape amanginang di tonga-tonga ni huria unang tabahan perkelompokan. Unang gabe tadok, odo kelompokku, odo na cocok tuau, manang kelompok ni namora tu namora. Jala di pasiding maaka na pogos, unang gabe songoni, alai ikut sadado ate. Unang gabe adong perkelompokan. Alani saleleng tapelihara sahiton amanginang, basai songoni matorus huriai, marpepeng marmekmet. Anggo bangunan na soi nama mewah na megah na alai di parrohaon dia kahapursiaon marmekmet ala boha dang di parrohaon hatan itu hatai. Saya mau sudah ditangihon hatan itu hatai alai dang mangerbang dang merperbue di tonga-tonga ni ngoluna. Jadi dihita saluhuna asa benar-benar ma ta parrohaon hatan itu hatta jala taulahon ahado nanidok ni debata di tonga-tonga ni nguluta. Jala jupang ma akadame. Alai molo masa donakin akka persalisian gabe daw ma damai setonga-tonga ni nguluta. Jadi molo adong namar pidan setonga nuhuriai amanginang unang tasalahun nasidate. Saya mau sudah songoni olo masa perbola-bolata di sada huria baujung nade badak tahap be atu mago mapide setongan huriau ninna kan ay hola na berbedai do huriau ninna musenang. Jadi olo maga be pidda ay nasida dang lo morohana na berbeda-beda yate ay dirajumi dame do ditongani huria. Alani isa itapasiding ma aka na mabahen perkelompokan di tonga-tonga ni huria. Sada maate saroha sa pikiran jala dang pola dong be rupani na pro tu si A doho pro tu si B. Alai ido nama baik kita amanginang gabe rugi ate. Ala adong perbulat-bulatan nakinani.
Sibolis do na mekelekel mamerek kita molo masa aka persalisia di tonga-tonga ni huria. Huria ni Tuhan na pungu di bagasan Kristus Yesus. Asing nina pasidikon pangalaho na mar kelompok-kelompok nakin adong matolu na ikon ulahonota asa unang masa persalisia di tonga ni huria. Na perjola amanginang sahatama seia sekata. Isarani na markor ate amanginang molo taida tabige tatangihon na markor rak madok unang adong na pajolo-jolohon. Molo nunga masa na pajolo-jolohon badak tabo beyate alay molo rak madok dengan jala uli tabo begeon. Jala unang adong na tadi. Jala unang asing didok an hatana asing didok on hatana. Molo ado atong didok baama unang alang A alang B ate. Alay ikut sadalad do. Sahata berarti sadahata nasidam. Sadama hamu songon dayon mual. Unang merdua songon dayon tua kinlakan. Ay sada do daini mualate amanginang. Alay yang go tuak boy do dua manang tolu daina. Marmasam-masam adong mau na asom-asom. Adong mau daina na rabi-rabi. Jala adong mai na lango-lango. Dohot aka na asing museate amanginang. Jadi dihita saluhu enam, iko benar-benar ma sahata, seia sekata. Napa duahon, sadama rohata, erat bersatu. Lapatan na amanginang, baunang merdua roha bihitate. Apalagi marroha-roha. Ido makana didok orang yang mendua hatinya, hidupnya tidak akan tenang. Ido didok di Jakobusi. Jadi mau lemar dua roha do hita, lau madalani ngolu taun, dak tenang jiwa tamanginang, dak tabo prasaata. Jadi ikon sadado rohata, jala unang marmacam-macam marroha-roha te. Alai taingok mas semboyan kesatuani, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Ikut sadado hitam. Songol lidi taida sapu lidi amanginang, molohola sadado ibana, muradoi ponggolate. Alai molo mardomu manang di padomu lilii, badang tarponggolhon ni manangi seate. Songoni masa sitong nadi tongani huriai, nang diaka pungu-pungu apenang. Unang beadong masa perbulat-bulaton di tonga-tongani punguan, apalagi punguan samarga, sahuria, songoni mamusenang pungu-punguan akana saupu, akana saguparan. Jadi molo naing denggan punguan manang huria, odo kia sukses na amanginang. Sada parrohaun, sada saroha. Jalan apa toluhon sapikiran mahamu. Sehati sepikir. Sehati sepikir berarti sepakat, searah, satu tujuan, satu pandangan, sependapat, seperasaan, sepemikiran. Ikoni do amanginang, boy do berbeda-beda pada potata, ala ikon sa pendapat do, diaka siulaun, nang diaka na sinakapan. Hurian itu hatta, molota parrohahot do natoloi imakiat pasiding parbulat-bulato dohot persalisia namanginang di tonga-tonga ni huria. Nang diaka nasa pungua penang. Memang berbeda-beda do hita alai perbedaan ini dan gabe alasan untuk tidak bersatu. Jadi ikon sadado sadala nate. Napa toluhon nabo ita putih sia turpuko namanginang silang ni Kristusido hagugu otang. Jadi ita parrohahum ma dang hola di jamata sonario be amanginang masa tuduhan-tuduhan namiring taringot tu silang ni Kristusi. Dan hola zaman sonario B masa pelecehan tu silang ni Kristusi. Mamuka sian abad na parjoloi, mamuka adong huria, mamuka sian jaban ni Apostel Paulus, nunga masa na memandang negatif taringot tu silang ni Kristusi. Adong doi na gabe merasa tertuk-tuk ala ni silang ni Kristus. Jala adong doi na merasa mauto ala ni silang ni Kristus. Bagi orang Yahudi, salib adalah kebodohan. Dan bagi orang yang bukan Yahudi, salib dianggap menjadi batu sandungan.
Manang na dia pedi dok halak taringot tu silang ni Kristus idang masalah di hitate amanginang. Alai dang adong na boi mangabati na sida madok si dohonon na taringot tu silang ni Kristusi. Asal maunang hita madok ate amanginang. Alai molo hita do na madok dang nabi no to biate. Manang nasi uto Kristus do hita manang nadang. Bisa saja orang mengatakan di salib Kristus itu ada jin atau kafir. Gudang do namar padapo si songoni dia kajolma naso makarikoton silangi. Umat Kristen menyembah patung di namusenang. Jala di dok umat Kristen percaya kepada patung dohot aka pikiran na asing musenang na memandang negatif taringo tu silang ni Kristusi. Jala molo di dope songoni amanginang basilahkan nasida madok aka hata-hata si songoni lo maripadok disi asal mahu unang hita na madok si songoni. Alayang go dihita na porsea hagogo ni debatado ipalua ho kita akan na porsea di ibana. Jadi molo porsea do hita di debata amanginang na pasti haluau do silangi di hita. Jalam hauto do silangi diaka naso maboto, naso mangatusi, naso mangihuton Kristus Yesus. Marhite silang ni Kristusido hita malua. Jala marhite silang ni Kristusido hita marhamonangan. Marhite silang ni Kristusido hita margogo. Dina mangadopi ngolu nagok aka hasusaanon. Taingok maka amang dohotamu aka inang dangarong jolma nagabe juru selamat ate. Ima taingot. Tung songot dia pe pengaruh ni tung songot dia pe gogo ni namar guar jolma si selamat torotor dope nangi. Nah pasti butuh penyelamat dope ibana. Datung na boy hita sendiri menyelamat tok kita sendiri amanginang. Dang. Hola sada do si palua manang juru selamat di hita. Ima Kristus Yesus na palua ho kita si anak kadosa dohot hagogo di hita dia kana porsia di ibana. Jadi molo porsia do hita di Kristus Yesus taulah homma nani dokna taulah homma tonana jala unang bemasa di hita nama dok hita do na jumago hita do na ugogo hita do na sempurna. Alai kesempurnaan itu hanya milik Tuhan. Jadi di hita sudah amanginang unang gabi gijang rohatate. Taingok ma molo tibodo rohata patu torun di debatado hita. Alai molo torudo rohata patipon di debatado hita. Jadi di hita saluhuna ikon haposa do hita di hata ni debata. Jala haposa di saluhuna. Termasuk ma molo haposa do hita dina umotik, haposa do hita nang dina ubalga. Pasahato ni debatado pasu-pasu na suksuk tu hita molo porsia hita di ibana. Unang gabi mardua roha hita mangihuton ibana. Unang gabi alang-alak kita mangihuton ibana. Alai molo golom ria-ria do hita mangihuton ibana amanginang. Dau do hita sian pasu-pasu ni debatang. Alai molo sadaro hatta sadalan hita mangihuton ibana tapatuduhon sian bagas ni rohatta na pasti patuduhon di batado tu hita dalan hangoluan. Jadi tu sima hita maporus tu holong ni debata jala ima tai huton asa dileho tu hita hangoluan sisa leleng ni leleng na. Amen martanyang mahita. Ido tutuale Tuhan toktong dohami marula kula madok mauliate tuho disaluhuna sidoho denggan ni basam nama dongani ngolunami sahatu tikyon terlebih ale Tuhan di hatam naung hutang hok kami pargogoy parbisuhi kami asa tau kami mangulah katam di ngolunami siganupari asima rohamale Tuhan taiti pargogoy parbisuhi kami hola tuho sabing asa toktok kami ale Tuhan maporus tuasi dot holong ni roham nang dihami saluhu na le Tuhan na pungudi bagasan bagas joromon asima roham lehonom mo le Tuhan dihami saluhu na hahipason hagogoon habisuhon na siyakoi asa toktong marbisu kami le Tuhan di na madalani ari-ari ningulu nami terlobi le Tuhan tu saluhu na ruasmu toktok le Tuhan na madongani na sida dia ka ulon na sida pasu-pasu saluhut na ka ulon perkerejuan na sida asa toktong ale Tuhan martabatabas la si roha dapotan haluan na sida le Tuhan di tonga-tonga ni ngolu na sida.
asima roham. Nang dihami pele Tuhan saluhna, toktong sada rohanami dao aka perbulak-bulatan. Jala, seia sekata hamile Tuhan di tonga-tonga niwi aka huriamon. Terloi bele Tuhan nang di aka parumah tanggaon ni saluhna ruasmu pe. Asa toktonga le Tuhan tarida perbuena jala huha ngoluho kami di tonga-tonga ni ngolu nami siganopari. Atonga le Tuhan mangerbang mahatam pasu-pasu mahami saluhna dongani hami dia karagam ni siulon nami. Marhitai Kristus Yesus martanya kami Tuho. Amin. Marende mahita hu mahita papu pelea. Debata martanya mahita. Ali debata amanamina di Banua Gijang, hodo harorwani saluhu sileho-leho nadengga doho nasa ulibasa na mauliutus. Kupasat hami masya na nileho mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa hupar hasya kami pilihanon, pati puluhan harajomu, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami, godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho.
Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana leoni doni roni papagaku osadot gogoki roni seluruh hartaku upasahat itu nasa usatoku Alia manamina di Banua Gijang, Saip Nurbadia Maguarmu, Sai Roma Harajaumu, Sai Sao Malomoni Roham di Banua Tongon Songona di Banua Gijang, Lehon Matuhami, Sadarion Hangoluan Siapari, Sai sama dosa nami songon pandesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, Nang hami togiho tu pangujunan, Palua mahami sian pangago. Ayo dona puna karajaun ot agung gaun rodi asangapun salilin ni lilin na amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodako Tuhan debata bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan debata bohina tuhita. Jala di pasar homadamena tutod ditabe. Amin. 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 Shalom, selamat hari Minggu Horas Madihita Saluhuna.